Lina ve Sessiz Orman. Bir varmış, bir yokmuş. Küçük bir kasabada sessiz ama çok zeki bir kız çocuğu yaşarmış. Adı Lina'ymış. Lina kalabalıkları sevmezmiş ama doğanın içindeki en küçük sesi bile duyabilirmiş. Bir gün elinde defteri ve kalemiyle yürüyüşe çıkmış. Ayakkabılarının altında kuru yapraklar hafifçe kıtırdamış. Ormanın girişine geldiğinde bir tabelada şu yazıyormuş: "Bu ormanda sadece sessiz olanlar gerçek sesleri duyar." Lina tebessüm etmiş, sessizlik onun en yakın arkadaşıymış zaten. Yavaş adımlarla ormanın içine girmiş, kuş sesleri, rüzgarın yapraklarla fısıldaşması, hepsi not defterine yazılmayı bekliyormuş. Bir ağacın dibinde minik bir salyangoz bulmuş, onunla konuşmamış, sadece göz göze gelmiş. Salyangoz Lina'nın yanına doğru kıvrılmış ve o anda Lina defterine şunu yazmış: "Bazen en güzel konuşma sessizliktir." Yürümeye devam etmiş. Kuru dallar, gölgeler ve uzaklarda hafif bir su sesi. Sesin peşinden gitmiş, bir dere kenarına ulaşmış. Ama dere konuşmuyormuş. Sadece dinliyormuş. Lina da susmuş. Sadece oturmuş ve suyu izlemiş. Bir süre sonra derenin yanında büyülü bir kapı belirivermiş. Küçük, eski bir tahta kapı. Üzerinde şu yazıyormuş: "İçeri yalnızca iç sesini duyanlar girebilir." Lina kapının tokmağına dokunmuş, hiç konuşmadan içeri adım atmış. Karşısında devasa, sessiz bir orman daha varmış. Ama burası sıradan değilmiş. Buradaki ağaçlar müzik gibi hareket ediyor, yapraklar sessizce hikayeler anlatıyormuş. Bir ağacın dalında duran yaşlı bir baykuş, gözlerini Lina'ya dikmiş ama hiçbir şey söylememiş. Lina sadece gülümsemiş, defterine bir şeyler karalamış. Sonra başını hafifçe eğerek selam vermiş. O anda bütün orman hafifçe parlamaya başlamış. Sessizlik bir ödül gibi her yere yayılmış. Lina sessizliğin sadece sessiz kalmak olmadığını fark etmiş. Dinlemekmiş, anlamakmış, sabah kaşa, sabırmış. Ve tam o sırada gökyüzünde parlayan bir yıldız düşmüş. Orman o yıldıza doğru eğilmiş, Lina ise gözlerini kapatmış. Bir dilek tutmuş, içinden kimseye söylemeden. Gözlerini açtığında ise kendini tekrar odasında bulmuş. Yatağında defteri başucunda duruyormuş. Pencereden dışarı bakmış. Gökyüzü hala yıldızlarla doluymuş. Lina yorganına sarılıp usulca gözlerini kapatmış ve iç sesiyle fısıldamış: "Bugün en sessiz günüm, en çok şey öğrendiğim gündü." Ve sonra derin bir uykuya dalmış. Rüyasında sessiz orman ona yeniden seslenmiş.